Sekali, Bapak Ibu, mari kita semua bersyukur kehadirat Allah Ta'ala di atas segala rahmat dan karunia yang telah diberikan kepada kita bersama. Selanjutnya, mari kita bersalawat kepada arwah junjungan alam, yakni Nabi Besar Mustafa Muhammad. Selamat datang Bapak Bupati Pasaman Barat, Bapak Haji Amsuardi. Beliau ini ndak asing lagi bagi kami dikenali, Bu. Ya. Bisa, terus, Ustaz. Ya. Allah. Terus, terus, Ustaz. Saujan-ujan ko ari, Pak Bupati awak manyempatkan hadir. Kito tadi ndak manduga salabek ko ujan lai ka mungkin Pak Bupati tibo. Alhamdulillah, berkat harapan kito di Simpang Ampek, di Musajik Nurul Muslimin, Malam Nurul Islam, Bapak Bupati kito, walaupun ujan labek, beliau tibo. Jadi, duduak, duduak, Bupati. Alhamdulillah. Selamat datang kami ucapkan kepada beliau yang telah menyempatkan hadir di masjid kita pada malam ini, walaupun hari hujan. Baik, Bapak Ibu, janji lah kito arek, padang lah kito ukua. Malam ini, 18 Agustus 2021, tepatnyo masih di suasana kemerdekaan negara Republik Indonesia, dan juga di malam ke-10 Muharram atau tahun baru Hijriah. Tahun baru Hijriah kini bertepatan dengan tahun kemerdekaan. Pas bana kini 10 Hijriah, dan juo kini 18 Agustus. Artinya, hari kemerdekaan negara Republik Indonesia bersamaan dengan Muharram. Bulan Muharram tu, Bu, yang hebatnyo bukan tanggal 1-nyo. Yang hebatnyo Asyura. Di hari nan ka-9, hari nan ka-10, dan hari nan ka-11. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu kaum muslimin, jamaah Masjid Nurul Islam Simpang Ampek, Pasaman Barat, walaupun malam hari ini hari agak hujan, sabananyo ambo dari Kota Pariaman lah hujan juo jam 4 tadi, Pak Bupati. Ambo dulu pado urang ko tibo, Pak Bupati. Jam 4 baru ambo lah bajalan kamari. Urang siko sudah magari, di rumah tadi baru lai. Oke, kini kita lanjutkan. Apa yang harus kita ketahui, Bapak Ibu? Apa yang harus kita bahas kini malam bersejarah ini, malam tahun baru, dan juga di mana detik-detik kemerdekaan kita? Maka kita lihat Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Kecek Tuhan awak. Kecek Tuhan, wahai sagalo urang Pasaman Barat, nan tibo kini ado yo. Tapi namonyo siaran langsung, ambo tahu tu, Bu, ado urang Pasaman Barat ko di Medan banyak, Bu. Di Jakarta, ambo mangaji di Jakarta, banyak lo urang Pasaman Barat. Pai ambo ka Malaysia, bahkan ado juo urang Pasaman Barat. Di Pariaman ado lo, Bu. Di siko pun ado lo urang Pariaman. Ko kini ado urang Ajo tibo ka surang tibo, Pak? Ndak ado urang Pariaman, manusia Bandung siko dah. Lain lah. Ah, kalau urang Pariaman tu kan urang baajo di sadonyo. Nah, apo kato Allah? "Wa'tasimu bihablillahi jami'an." Bahaso Pasaman, tagok-tagok dengan agamo Allah. Kenapo Tuangku harus tagok-tagok? Kalau mau caliak-caliak, Pak Bupati, urang Pasaman Barat ko ndak ka lamo gi umua lai ko doh. Yalah bantuak. Maaf, Pak Haji. Kok ka diaduan bupati, bana? Ambo tadi lah makar. Kalau model ko ujan ndak mungkin Pak Bupati tibo di sanak. Mulailah awak lai je, kan? Nah, insyaallah tu tibo tu. Kalau Pak Bupati janji, tibo. Patang ko, Bapak Ibu, ndak bisa baliau hadir di acara Madempet, kami acara Pasaman Barat. Hadir kami acara di Kinali, hadir Pak Wakil Bupati. Dek kami bupati jo wakil bupati tu samo. Lai tibo suatu libur, tibo tu Pak Bupati. Oh, ado bako, oh, wali kota Pariaman wakilnyo juo tibo, tapi lah agak sore. Alhamdulillah, kami, Bapak Ibu, membangun pondok pesantren Syekh Burhanuddin di Pasaman Barat ini, lokasinyo dakek SMA 1 Kinali. Insyaallah, 2 tahun lai, Bapak Ibu, pambangunannyo kalau salasai, kami undang urang Pasaman Barat ko, jan ka Padang, ka Padang jo sakolah, yo, Pak. Baru bunyi, di ma sakolah? Pasaman Barat, kan rancak. Kok di ma sakolah? Padang. Ma sakolah? Bukittinggi. Emangnyo Pasaman Barat ko ndak ado fakultas? Banyak. Emang Pasaman Barat ko ndak ado pondok pesantren yang bermutu? Banyak. Jan bangga lah, di ma sakolah, Mak? Anak ambo di Padang. Ndak usah bangga lai. Tapi kalau batanyo urang, di ma sakolah? Anak ambo sakolah di Pasaman Barat. Ah, tu baru bangga. Di ma pesantren? Pasaman. Di ma fakultas? Pasaman. Jan ka Padang, ka Bukittinggi, ka Padang, ka Bukittinggi, ka Riau. Pitih awak di Pasaman Barat tu di sekolahan awak Padang. Ka payah pitih awak Padang. Hotel urang Padang lah, oh, kontrakan urang Padang lah, makan urang Padang lah, dari Bali dan awak. Sudah tu, Bapak Ibu, urang Pasaman Barat ko sekolah di Pasaman Barat. Awak kan otonomi daerah. Ka mambalu, Bapak Ibu, jo gubernur-gubernur tu jan urang Padang, urang Padang lah tu. Bilo lo urang Pasaman jadi gubernur lai? Lu ado salek lah nak. Yo, Padang ka Padang, oh, samo, di ma sekolah? Padang. Di ma sekolah? Bukittinggi. Emangnyo di Pasaman Barat apo? Ndak ado fakultas? Ado. Ndak ado pesantren yang bermutu Pasaman Barat? Ado. Kito dirikan. Pak Bupati sekaligus Bapak Ibu baresmian, mananti itu. Dan hadir, walaupun wakilnya hadir, kami tahu Pak Bupati sibuk di waktu itu. Dan niniak mamak juga hadir, dan wali kota Pariaman juga hadir, Bupati Padang Pariaman dari Pakanbaru malam juo hadir. Nah, sudah ko, Pak, anak-anak awak sekolah dari Padang tu. Di ma sekolah? Pasaman Barat. Di ma sekolah? Kinali. Di ma sekolah? Pesantren Sasak. Di ma sekolah? Lu sekolah pesantren apa, Pak? Kajai, di ma masih ko, Pak? Pinaka. Tu gadang pesantren tu, Pak. Sedangkan guru kami ni Pasaman ngaji, Pak. Guru kami, Syekh Musa, Syekh Inyiak. Oh, tapakih ulaan tu, oh, Mak Bupati, mangaji di Sasak, Pak. Jan main-main awak urang Pasaman tu, Syekh Muhammad Yunus Sasak tu guru dek guru kami. Kami ziarah ka Sasak tu di Budo. Baoto-oto banyak kami ziarah ka Sasak. Nah, kita lanjutkan kaji kita. Ah, kaji tadi tangko, "Wa'tasimu bihablillah." Tagok-tagok dengan Tuhan. Sabab awak ndak lamo lai, Bu. Dunia ko sabanta je, Bu. Amak lah bara umua amak kini, Mak? 20 lah. Alah bacucu 20 umua je. Alah 50, Mak. Anam. 3 tahun lai tu nyo, Mak. Iyo, umua Nabi 63, nyo lah 60, kan 3 tahun lai tu nyo. Ah, siap-siap, Mak. Kalau model kami nan mudo-mudo model ambo, ah, ko yo agak lamo lai ko, Mak. Kalau baliau model ambo ko 100 tahun lai mati lai ko. Ya, kini kita lanjutkan. Jadi, dengan tahun baru Hijriah ini kita hijrah kepada yang lebih baik. Sebenarnya kita sudah baik dan lebih baik lagi. Tema awak apo malam kini ko? Tagok-tagok. Tagok ko lo baso Minang e, Pak, tagak e ndak bapaliang, duduak e ndak bakisa. Tu undang Minangkabau tu, Pak. Kalau tagak e model ko, Bu, ndak bapaliang model ko doh. Kalau duduak e siko, Bu, ndak bakisa kamari doh. Tu nan istiqamah. Di makna tagok ndak mudah digoyah. Kini agamo awak, Bapak Ibu, kan murah jo dituka urang. Ambo masih ingek, Bapak Ibu, kalau dulu sudah solat ko, Pak, urang bertahlil, Pak, bertasbih, bertahmid, bertakbir. Lai ado tadanga di ibu urang sudah sumbayang mambaco subhanallah, manyabuik alhamdulillah, manyabuik Allahu Akbar? Kini anoknyo lai, Pak. "Assalamualaikum warahmatullah," kecek imam. "Assalamualaikum warahmatullah." Imam tu aniang, urang di balakangnyo aniang lah. Tu ilang surau-surau, abih lah. Tu model kini tu. Bahkan ni, iyo bana, ambo contoh tiga. Wah, mamak datang, selamat datang. Ha. Talambek lo pado bupati. Talambek lo pado bupati. Bupati nan bupati mana capek tu, boy. Agak malak lambek tu, boy, mak. Alah, dakek bupati tu duo rumah, Mak. Eh, bupati tu, alah, kan jauah, eh. Basalam lah bupati tu, pai lah. La ilaha illallah. Ko kamanakan bupati ko, si Kumbang, si Pais. Jadi bupati ko, mamak eh, baik-baik. Bupati Padang Pariaman si Kumbang. Bupati HWR juo si Kumbang. Tapi Bupati Pasaman Barat mungkin lo si Kumbang. Ko si Kumbang ko hebat ni, Pak. Caniago si Kumbang, eh. Batuka lah, tu patamo si Kumbang, Caniago lah. La ilaha illallah. Si Kumbang kan apa? Ada tigo Bupati si Kumbang. Tigo si Kumbang, si Kumbang. Iyo, tigo. Bupati Sigo, Bupati Agam. Bupati Agam, ka ambo tanyo, baa kok ndak tibo patang, ka ambo tuntuik, Pak. Baa kok ndak tibo? Ambo ndak ado mamintak pitih, ambo tibo, pati sanang ati ambo tu. Kok beko kalau ndak ado kan magiah pitih, ndak usah, kalah tibo e ko. Iyo, bos, kami kan saparo, Bapak Bupati. Lah cukuik 50 persen lah, kalau lah batua. Awak ndak pitih dah, Pak. Dihadir bupati tu gadang, basa, berwibawa. Itu dah waktunyo tu. Walaupun ndak ado lah spanduk selamat datang, tapi inyo tetap hadir. Wah, kanai lah buek spanduk gadang-gadang sabulan ka acara. Ado tibo bupati dah, ci malu yo. Eh, kok ndak ado doh, ari ujan labek, spanduk ndak ado, ati pun aja doh. Tapi mungkin dia dakek dia lah. Masa kilo tibo di rumah bupati. Nah, bapak-bapak, ibu kaum muslimin, tema awak taguah. Kini paralu generasi muda awak paratian, Pak. Kalau ambo kecekan, Bu, agak ibo ati. Kalau maningga nan lepel umua-umua awak ko kini, Pak, anak awak alun tantu apo agamo lai, Pak. Kini anak awak lah abih dek Facebook jo HP jo lai. Baa managah sekolah online, lah tatap muka pampek kan? Anu lai. Berarti masih zona anu tu ya, masih zona kuniang kiro. Ah, zona pampek. Merah lah tu ya. Ah, yalah, malako ambo ngaji di Lintau, Pak, tu. Ah, zona oren. Ah, baa bantuak oren tu? Oren tu kuniang indak, merah indak, lo. Ah, lah ka tatap muka. Pariaman masih alun tatap muka lai, Pak. Ah, tu baa lai. Tapi ambo sampaikan, Bapak Ibu, awak cuma warga negara yang baik, patuh dan taat ka pemerintah. Kok ndak mamburuak-buruak bupati tu murah aja. Mamburuak camaik mudah, mamburuak bupati ko murah, mamburuak mayerdi tu murah, mamburuak aja. Tapi kok diburuakan baso, Pak, kecek urang Piaman, samo jo manapuak aia di dulang. Diburuakan dek awak camaik, camaik awak. Diburuakan dek awak bupati, bupati awak. Diburuakan dek awak gubernur, gubernur awak. Diburuakan presiden, presiden awak. Presiden tu cebok lah payah bapikia. Carilah presiden awak. Sabanyak ko presiden lah tujuah. Ah, Jokowi ko nan paliang merana. Cek lah kuruih dapek awak. Tu fakta ko tadi. Memang kuruih. Caliak Soekarno badangko gagah, caliak Soeharto tampan gagah, caliak Habibie kuniang lansek barasiah, caliak dek awak SBY tu nan gagah bana, caliak Megawati gopuak kunci, caliak tibo dek Jokowi alah. Ah, awak baburuak-buruak tu. Di Sumatera Barat ko urang paliang banyak nan mamburuakan Pak Jokowi tu. Ambo surang nan mandukuang aja. Ibo awak, kecek ambo. Iyo, dangalah camat di mano-mano, Bapak Ibu. Ibo awak, nyo bupati, lah kuruih mamikian awak. Ah, awak pandai mancacek tu rezim. Jikolah rezim itu, pi ambo dek pendakwah, Bapak Ibu, ndak lo anu ambo tu doh. Cuma ambo sarankan, kalau camaik, bupati, gubernur, presiden tu awak punyo. Ndak ado lampau awak buruak tu, manapuak aia dulang awak buruak. Pi Tapi awak dak pandai babuek. Kambali ka tema kito. Apo makna tagok tadi tu, Ngku? Ndak batuka amaliah. Baralah ka indahnyo musajik sagadang ko, Bu, kalau tadanga di siko kalimah la ilaha illallah. Sudah sumbayang seperti di tampek Mak Katik Yunus, seperti di tampek Buya Syekh Mudo. Pak lah pernah kini, Pak, ka Buya Syekh Mudo, ka jalan pulang, Pak, cek Pak, lah ka karajo dek Pak, eh. Sudah Pak di situ ndak, sabuik ka ambo, lah pai bupati ka mai gunakan. Syekh Mudo kebetulan kan suko koto, mau koto lo. Ah, kecek bupati mungkin ado ampek oto je, eh. Kecek bupati, kecek, eh. Alah ka mulai urang karajo lai. Syukurlah, Mak. Kalau jalan kini memang yo parah. Di ma namo kampuang tu, Pak? Di Antibarau namo nak. Kiro ka 4 kilo lai, eh, Mak, baru tibo di surau itu. Baru kok urang ka pai suluah, urang ka pai mintak kaji, urang manambah ibadah, sanang atinyo ka situ. Ah, kini memang iyo agak parah jalan ka situ. Ambo lah duo kali ka baliau, manamuinyo biaso mah manamuinyo di Metan dakek Sungai Paku, inyo mah Bupati. Ah, kini dek karanonyo patanggo manyuluah urang, ambo ka situ bana ka tampek. Atau sibuk tanggo pambangun pondok, ah, acok manamuinyo. Ah, lah diliek tu dek baliau. Ka surau, ka Tibarau tu. Ah, lah dikecekan dek bupati awak ko, dah bupati patanggo, dah bupati ko, ah. Lah dikeceknyo bahwa ka bakarajo lai. Bararti kato lah masuak pelanggaran tu. Tingga nunggunyo lai lo. Lah, jadi kalau Bapak Ibu yo, amalan amaliah urang Simpang Ampek yang ulamanyo batarikek Naqsabandiyah, yang amaliahnyo banyak zikir. Asalkan tarikek, Pak, kasih zikir. Sabab zikir tu rukun tarikek, Pak. Kami memang satari, Pak, Pak Wali, Pak Bupati. Urang satari jo urang sabandi tu, Pak, kajie sama. Amaliah e banyak sabandi, Pak. Sabandi tu, Pak, kalau lah batarikek, Pak, nyo beko pakai zikir 70.000 untuak awak, 70.000 untuak guru, 70.000 untuak ayah, 70.000 untuak ibu. Di kami di Satari juga seperti itu, Pak. Ado riadah, ado mujahadah, ado murakabah, ado zikrullah. Kini, Pak, masuak paham-paham modern, paham-paham hebat, maka diambiak itu bukan nan tuo-tuo, Pak Bupati, nan mudo-mudo pun diambiak. Ndak amuah anak mudo awak basubhanallah dah. Co caliak generasi muda nan amuah baco subhanallah. Bisuak Jumaik, Salasa, Rabu, Kamis, Jumaik, survei ka masajik, Bapak. Assalamualaikum warahmatullah, kecek imam. Assalamualaikum warahmatullah. Nan generasi muda lari kalua. Namonyo subhanallah, sia nyo iko? Duo saf depan. Yang tinggal. Tu tingga lah, Pak. Nan baco subhanallah, nan ka mandoa beko tu, nan ka maaminkan doa imam, ndak bara tingga lah, Pak. Nan ka salat sunat ba'da Jumat, ndak bara lah, Pak. Nah, inilah hasil, inilah tujuan kito maadokan wirid baiak sakali sabulan, baiak sakali saminggu, sakali bara bisuak. Sakali saminggu rutin sudah magrib. Sudah magrib kan? Magrib sampai isya. Itu untuk membina, untuk menuntun generasi muda. Tahu ka dunsanak, kalau agamo lah ndak ado di Simpang Ampek ko lai, Pak, apo nan ka dibuek lai? Kini agamo awak alah di ujuang tanduak. Agamo awak kini lah tipis bana. Ndak picayo, ambo suruah uji dikit, Bu, anak SMA bisuak. Anak awak kan banyak anak SMA, kalai duo, kalai tigo, tanyo ka nyo. Kalai bara ang sakolah, Yuang? Kalai tigo SMA, Ngku. Kalau kami kan batuangku, tuangku tu ustaz. Lah kalai tigo SMA, bara rukun mandi? Kalau SMA, kalau padusi lah kalai tigo lah wajib mandi janabah. Ndak tantu dek lah, Pak. Hukum mandi wajib, wajib haid bagi perempuan umur 9 tahun. 10 atau 15 terakhir. Kalau lah SMA, lah wajib sakali sabulan kotoran. Sementara rukun mandi jo ndak tantu dek kamanakan awak tu, Bang Ti. Baa kiro-kiro nasib e tu? Kalau rukun ndak tantu, mandi ndak sah. Kalau mandi janabah ndak sah, baiak itu anak gadih, baiak itu urang laki-laki, ataupun sudah berhubungan suami istri malam, bisuak ndak mandi lah, Tuangku. Bumi yang Anda pijak ini manyumpah, Pak. Awak berhadas besar. Maaf, agak anyia, tapi ndak anyia, Pak. Sudah awak bersetubuh, berhubungan intim dengan suami awak, ari ujan, ndak mandi awak tu, Tuangku. Dipijak tanah sagalo nan dipijak lah, manyumpah awak tu, Pak. Tu bahayo kalau awak ndak baagamo. Itu baru rukun mandi. Kalau naiak beko rukun sumbayang, itu indak tantu dek anak muda lai. Kalau kami di Pariaman dulu baapa, siko baapa ajo dulu, Pak. Adapun rukun sumbayang itu, yaitu 13 parakaro, paratamo niaik. Baapa dulu, Pak, Ibu. Nah, dalam rangka inilah, musajik kito alhamdulillah lah sederhana, lah bakeramik, lah balampu, jalan sudah bagus, lah barabat beton kamari. Tingga lai maisi dengan hidayah, tingga lai mandatangkan guru. Masalah dana guru, masalah donatur, jangan pikirkan. Ambo tahu, Pak, kalau sebesar ko musajik, Pak, ndak ado kakurangan dana doh. Tiok Jumaik masuak piti ko, Pak. Dari suara, ado yang mano ko di rantau, ado juo mungkin ko, Pak. Kadang-kadang urang kan mamikian itu deh, Bu. Diundang ustaz, jua dibayia pitih. Kalau ambo ndak usah bayia-bayia deh. Ko bupati kan ado tibo, Pak. Bupati sorang salasai dek, Bu. Manga awak pikia, nah. Bara nak bali minyak dari Piaman tu kami satu ni, Pak. Karena bayia, ndak usah babayia, kan, beko lai. Mokasih Tuangku, lah, namo tu. Kalau ndak sagan awak. Ambo lah duo kali ka rumah bupati, makan ka dulu, kan. Lah suah lo pai ka rumah. Awak lah pernah pai ka rumah baliau? Ndak rumah inyo salamo, sabanta rumah, lah lamo 10 tahun rumah inyo. Pai lah ingkin, tapi jam makan ingkin. Cek ambo, Pak Bupati ko mewah. Kiro ndak ado lo mewah-mewah. Apo bakal si Pak boleh paku, Pak, ya? Kecek ambo jadi bupati ko, kok basalahan ka mewah urangnyo. Kiro mewah jo ambo pado e. Mau tibo do langsuang makan samo baliau, sampai masih takana makan partamo. Ambo baliak di Medan waktu tu, marupokan lapau tu, Ibu. Ambo baliak di Medan, disuruah dek si mudo. Kini baliau ado di kantua, pai tunggu mungkin. Taruih mungkin. Bos tu hari sabaleh. Nyo sedang online. Anu itu, Pak, virtual ya, Pak, eh. Jam 12 apak ko salasai. Akhirnyo sudah sumbayang luhua dibawo ka rumah, eh. Sudah zuhur tu litak, Pak, duit, eh. Tu ndak mungkin nyo makan surang. Ambo duo tigo itu, ambo tu duo ciek. Makan kacang ambo, kok makan jo goreng ayam gadang, kok mewah. Kiro, eh, gulai paku bangek. Yo randah bana hati, Pak. Tu mangko ambo ndak talok minta pitih ka Pak Bupati gitu. Kok ndak asal bali minyak bapak, kan dia game ya, Pak. Makanya bali minyak Bapak Za tu murah je, Pak. Tapi ambo caliak sederhana lo Bupati Pasaman Barat. Kalau tibo ambo di Bupati Pariaman, Pak, woi, mewah kami, Pak. Ambo kalau tibo rumah Bupati Sumatera Timur, mewah jo anak-anak. Muka lu sumbang tu. Oh, lu, wai, bapak. Samba tu pakai plastik, apo tu? Pakai plastik sarolah, eh. Original lo di awak-awak urang lai. Deh, Bupati Pasaman Barat urang e tawaduk awak e. Randah. Alhamdulillah, suatu saat ambo hadir, apak, kalau lalu apak kenali, caliaklah bangunan kami. Tonggak kami lah tagak situ, Pak. Target ambo sudah surau tu satingkek, nyo surau tu duo tingkek babuek. Ambo kembangkan lokal, 10 lokal di sini, 10 lokal di sini, kalau tingkek tigo, kalau 30 nanti tu, Pak. Jadi, masalah anu lah salasai deh, Pak. Apak tu kan telepon je lai. Masalah tanah. Tanah kan apak, kawan-kawan. Awak turuik baliau, Pak. Bojo anggota DPR kami baikan. Di taruih tangan deh, anu salasai begini lai. Antah bara kami kanai, antah bara ko lah. Tapi kalau bupati berurusan, ado kanai babara, gratis. Ambo yakin, masa urang Sikumbang minantu mambangun pesantren, banyak-banyak lo banyak namo tu pesantren. 22 juta diminta, masa bayia ambo tu. Ambo kecekan ka bupati lah, ado kiro bupati Sungai Cik, tapi tabaa proses. Apak tolong telepon ya, Pak. Kalau ndak, sudah saminggu ko, ambo tunggu Bapak ka rumah Apak liak. Tapaso, eh? Tapaso makan gulai paku angin ya. Oke, sakali itu memang agak malang dah sih. Yo, urang gulai paku jo udang bangekan. Gulai pisang, gulai pisang pun boleh main. Alhamdulillah, baguslah bupati awak lai ndak mewah-mewah bana. Mewah-mewah tu sabananyo Bapak Ibu ndak lo lah suah, ndak lo rancak, sagan bagai gai urang ka situ. Kalau model tu ambo lah biaso tu lah, duo kali ambo baru ka rumah bupati, Pak. Alah dakek ambo taraso. Ambo dapek nan kaduo tu baliau ko sadang main voli. Tu mako agak mewah kan manunggu kejari tu, Pak. Tu yo dimasak tu. Kan kejari tibo tu yo. Kalau awak tibo gulai paku angek yo. Ambo nan kaduo kejari tibo di Jakarta. Ah, tu yo agak mewah tu, Pak. Pakai 5 malin kan kadang untuang, eh. Kalau kini, wak, kini dak doh, eh, tu, Pak. Samo jo rumah awak, rumah bupati, Pak. Di jan awak sungkan-sungkan lo, Pak Haji Suardi, Ham Suardi lah jadi bupati, biasonyo. Jadi bupati, jadi bupati samo dunsanak awak, eh. Kadang-kadang urang babeda lo, Pak, jadi bupati nyo sagan lo. Nan tu ka pulo awak sagan bupati awak, awak nan mamiliah mah. Lai sato miliah dah awak. Lai lah. Ha, iyo tu. Di harapan ambo, awak dek dakek jo bupati. Kan dakek 2 kilo lah tibo kan tu bupati. Awak pangka, Pak. Ko maaf dihadirinyo, Bapak Ibu. Nah, urang baliak kaji awak. Jadi, nan dikatokan tagok ndak batuka jo amaliah nan lamo tu, Bu. Sanang bana ati kalau di musajik ko ado, "Fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah." Di Tibarau sampai si mudo tu sudah sumbayang bazikir, Pak. Dulu siko ado dakek Buya Muhammad Yun. Ko nan dakek Mak Yunus ko mah. Ado ngobek-ngobek urang ni di ma? Katik Yunus. Di ma? Kan dakek pasar sabalun tibo di lampu merah nah. Kini rancak musajik tu nampak tu. Di Burga di anaknyo. Sia Khalifah. Dulu baliau tu pandai ngobek urang. Apo zikir tu, Pak? Di Sasak sampai kini, Pak, sudah sumbayang masih bazikir, Pak. Ka mano, Bapak Ibu, kalau musajik simawah ini, kalau sarami ko Simpang Ampek Pasaman, pusat pamarintah di Simpang Ampek ko talatak, Pak, Kaniang Pasaman Barat siko, ndak ado tadanga la ilaha illallah, Pak. Kalau di Kota Pariaman, Pak, masjid tertua Kota Pariaman, Pak, pakai mik pagi, Pak. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Satu kali tu. Musajik Air Pamban, Surau Galombang Alai, musajik tertua Nurul Fahri, pakai la ilaha illallah, berzikir, la ilaha illallah. Lah, samo-samo semuanya. Kenapa, Tuangku? Kita yakin bana kecek Rasulullah. "Man kana akhiru kalam bi kalimati la ilaha illallah, dakhalal jannah." Barang siapo nan akhir perkataannya kalimah la ilaha illallah, masuak ka dalam sarugo Jannatun Naim. Lai picayo, Ibu? Lai ka mungkin gati dunsanak ka tasabuik men la ilaha illallah di awak, kalau ndak dibiasoan, Pak Ji? Ndak biaso, mati jo nampak dek ambo urang di Pasaman Barat ko payah, Pak, kalau ndak biaso. Mati ko kalau ndak diparajan, payah dunsanak. Jan urang mati, awak mati je. Ambo ka Pasaman Barat ko den lah biaso, Pak. Pampek, Tangsaman, Sasak, Kajai, Pinaga, lah masuak ambo sado itu, Pak, ceramah. Kalau urang Pasaman Barat maundang ambo, suatu kebanggaan, karano ambo akan, ambo hijrah ka Pasaman Barat, Bu. Ambo mambangun pondok pesantren Pasaman Barat. Anggarannyo, Bapak Ibu, 6 miliar. Untuak pondok surau tingkek, Pak, 1,8 dana, Pak. Nah, untuak lokal, Pak, batingkek tigo, basi ulir tu, Pak, sekian miliar dana tu, Pak. Di ma pitih dapek tu, Angku? Alun ado pitih ni, Pak Bupati. Kito cari donatur-donatur. Tapi nanti kalau mau buat proposal, tolong coreang dek Pak Bupati sikit. Ni bisa, Pak Bupati. Urang mambuek proposal singgo camek, ya, Pak. Awak mambuek proposal tu, bupati nak sabuk, ka mambuek, ka mamintak nanti ka Jakarta, ka menteri, ka dimasuak proposal tu nanti ka IKM, Ikatan Minang, Minang se-Indonesia. Tu kalau camek itu lamah, ya. Tapi kalau ado Haji Amsuardi, ah, baru dia, yo bantu lah, Pak. Kalau tangan aja, Pak, pitih ndak usah. Awak tahu pitih ndak usah, cuma di restu aku bayo si anu, Pak, proposal bupati, bupati duo, Bupati Amsuardi ciek, Bupati Padang Pariaman ciek, mambantu tanggalan. Manganyo sudahnyo, ah, baru tibo bantuan. Amin ya rabbal. Nah, ulang liak kaji awak, Bapak Ibu yang berhormati, untuk kembali ke persoalan inti kita. Apo itu tadi, Tuangku? La ilaha illallah. Kalimah la ilaha illallah, kalau ndak biaso dibaco dalam iduik, jan diarok ka mati jo ka tabaco tu, Pak. Sedangkan dalam kehidupan sehari-hari jo ndak pernah baco la ilaha illallah. Atau ka mati, tasabuiknyo la ilaha illallah. Tu ndak mungkin, Pak. Nyo baa Angku, babiasoan dek dunsanak. Ambo caliak urang mati-mati nan payah tu kan ndak biaso di ibu tu. Kalau kami di Pariaman, Pak, di tarikaik Satari, Pak, Sabandi juo model itu, Pak. Mati tu limo kali satanyo ka mati lah. Mutu anfusakum qabla an tamutu. Matikan dirimu sabalun itu tarikat, Pak. Matikan, matikan, mukasuik pulangan punyo Tuhan sabalun dimintak. Ma punyo Tuhan, hayat, alemu, kudarat, iradat, sami', basir, kalam, milik Allah. Pulangan, baa caro bapulangan tu, Ngku? Jo tarikaik urang, Pak. Jo kaji. Kalau ndak pandai mamulangan edo, baa tu, Ngku? Kalau ndak pandai mamulangan edo, dunsanak, mangko nanti akan dicabuik oleh malaikat, akan dibubuik ragangan, akan dipaksa. Kenapa dipaksa? Karena milik Allah. Kalau ndak picayo, Ibu, paresolah di badan awak. Sajak di ujuang rambuik awak sampai ka ujuang kaki awak, sia punyo tu, Bapak Ibu? Baa men awak? Awak punyo tu. Awak mambuek gigi awak. Mambuek suami awak, awak. Tuan niang jo awak. Eh, urang laki-laki awak lah babini, awak mambuek bini awak. Sia mambuek tu? Kana-kana tu. Tu ma nan punyo awak sabananyo? Ndak ado awak punyo ciek lai, Pak. Baru awak ko sanang, Pak. Salamo ko baa mangko paniang awak? Awak punyo rumah, awak punyo mobil, awak punyo istri, awak punyo anak, awak punyo pangkek. Panik awak dek, Pak. Baa supayo hati sanang? Pulangan ka Tuhan sado alah. Silahkan sabuik awak punyo, tapi dalam hati awak milik la ilaha. Putuih kaji baibarik, putuih alimu banasakah. Ado di Pasaman ko namonyo si Jaka. Si Jaka namonyo. Tingga nan tu ah. Ko ibaraik, Bu. Si Jaka ko mambali kudo. Apo dibali, Bu? Kudo, kudo. Ndak gulo doh, kudo. Gulo deh. Bakajauah aja. Kudo deh, Pak. Gulo deh. Tarang bana talingo ibu. Ah, si Jaka mambali kudo. Sudah tu kudo tadi dibalian dek si Jaka sipatu. Sipatu a namo itu, Bu? Sipatu kudo. Sudah tu si Jaka tu dibalianne tali kudo. Tali a namo itu? Laki-laki ko baa ko aniang je ko. Ndak tantu ko kasih tu. Ulang baliak. Si Jaka mambali kudo. Sia mampunyo kudo tu, Bapak Ibu? Si Jaka. Dibaliannyo sipatu, sipatu sia tu? Dibalian tali, tali sia tu? Dibuekan kandang, kandang sia tu? Sakali lai, jan sampai takecoah, Bu. Sia mambali kudo? Mampunyo kudo sia? Kandang tadi, kandang sia? Nan mambuek kandang sia? Mampunyo kandang sia? Kan takicuah awak. Lah jaleh si Jaka mambuek mah, baa kok kudo punyo. Sajaleh tu awak tunjuakan. Nan mampunyo kudo sia? Ka, nan mampunyo kandang, kandang sia tu? Jaka tu lai. Nan mampunyo sipatu, sipatu sia tu? Tu kudo. Nan punyo tali, tali sia tu? Kudo. Manyabuik buliahnyo, Pak, kandang, kandang kudo, sipatu, sipatu kudo, tali, tali kudo, disabuik buliah kandang kudo, pi nan mampunyo sabananyo kudo apo Jaka? Jo tu, Bu. Caliaklah, kalau runtuah kandang tu sia mambelokan? Kudo mambelokan si Jaka? Tu baa kok kudo punyo? Sadangkan jo kudo-kudo aja si Jaka punyo, Pak. Kudo aja Jaka punyo. Sagalo nan ado di kudo, si Jaka punyo sadolah. Ah, tu kaputusan, Pak, takah tu awak. Nan manjadikan awak sia? Allah. Nan maagiah razaki sia? Allah. Nan manyehatkan awak sia? Allah. Nan maiduikan awak sia? Allah. Sagalo nan ado di awak, Allah punyo. Dalilnyo Quran, "Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahtas sara." Milik Allah sagalo nan ado di langik, milik Tuhan Allah sagalo nan ado di bumi. Ma nan punyo awak tu, Ngku? Ndak ado. Ba laki-laki ado nan punyo awak? Cubolah kalua nan punyo awak tu, baa bantuak e. Kok lain lo nan digalak ado pulo. Punyo e lah takana e. Ndak ado punyo awak cak lah tu sanak. Iko pelelang jiwa. Baiak harato, baiak istri, baiak anak, baiak pangkek, ndak awak punyo doh. Kalau lah ndak awak punyo, sia punyo tu, Ngku? Allah punyo sado e. Kalau Allah punyo sado lah e, baru tanang jiwa, Pak. Madoklah kama-kama e, Pak, di ateh dunia ko. Pi pulangan ka Tuhan lo. Pi kok ndak pulang ka Tuhan, basangketo sado e, Pak. Paniang wak deh, Pak. Ndak lalok mato malam tu. Kecek awak jadi urang kayo sanang, ndak sanang doh, Pak. Kecek awak jadi urang bapangkek sanang, ndak sanang doh, Pak. Nan sanang tu jadi a, nan sanang tu manjadi hamba Allah, mangajo jo Tuhan. Awak tagak, ditagakkan Allah. Awak rukuak, dirukuakkan Allah. Awak sujuik, ndak ka bisa awak tagak doh, dunsanak, kalau ndak Tuhan managakan. Ndak ka bisa awak sujuik doh, Pak, kalau ndak Tuhan mansujuikan. Ndak ka ado ado dunsanak, kalau ndak diadokan Tuhan. Mantun kaji e, Pak, baru tanang jiwa. Ndak baa bansaik itu doh. Baju satu kering di badan, takkan luntur cintaku padamu. Iko kadang-kadang saketek jo bansaik urang nyo, Pak, lah paniang. Pansiun langsuang stroke. Lah pansiun. Umua lah 58. Mancalon lo jadi wali nagari tu dak dipiliah urang lai doh. Stroke. Tiyo lah mudo-mudo di wali nagari, ya. Iyo, kalau lah pansiun tu aratinyo kan ndak bisa dipakai. Manga tu lai bisa jadi pangurus masajik, nah, baru, Mak. Jadi imam masajik lai, mauruih anak TPA lai. Kau lah pansiun, lah 50, 60 umua e. Tu mancalon jadi anggota DPR, ndak dipiliah urang, ndak dipiliah urang tu stroke e. Kalau lah stroke tu, apo ibo ati tu lai, Pak? Ado, anu, nyo kan darah drop tu, Pak, tu. Tu ibo ati lah. Bajalan. Iyo, model tu nampak dek ambo, kok ndak awak kan taturun nasib. Awak kan taturun nasib lai doh. Cuma dek ambo, iyo, Pak, kalau lah pensiun tu awak lah. Awak lah pensiun lah. Lai ka dikarajoan, baibadah lai. Di musajik lai. Jadi garingan sajik lah baru. Sapu kan lah musajik, samacam doa lai. Kok indak? Lah, ulang baliak Bapak Ibu. Jadi kalau model itu carito Tuanku, artinya semuanya milik Allah. Kalau Allah nan mampunyo, Pak, Allah mamaliharo, Pak. Inyiak kami, Pak, mungkin Ibu tahu ndak, di mano-mano kada nasi tetap ado foto Inyiak Ungku Saliah. Patang di tampek ambo, Pak Ibu, waktu tu ado foto baliau tu. Foto Inyiak Ungku Saliah tu, kami gandian dengan Inyiak Tapakih. Di bawah e, ado Syekh Mudo, ado ungku guru-guru yang lainnyo. Inyiak Ungku Saliah tu, Bu, kalau nyo manggaleh, nyo manggaleh. Galeh ko ndak diunyian ko doh, Pak Bupati. Nyo pai se nyo sia nan mambali beko, masuakan pitih ka kotak. Kok basonsong babaliak, ambiak baliak sudah. Tapi ndak pernah dicelo urang. Kaji Tuanku. Inyiak Ungku Saliah manyarahan galeh ka Allah. Kiro-kiro Tuhan lai bisa takicuah dek Ibu? Bisa Tuhan dikicuah? Ungku Saliah iyo, Pak Ibu. Kalau awak manggaleh, cubolah, sia bali masuaknyo ka dalam, ndak kasuo ka pitih. Galeh salalu ni, atau tu lewat kenong, balilah. Sia ambiak beko, ambiak beko, masuak pitih ka dalam, ambiak pai lo. Tak ado doh, Bu. Beko sanjo awak caliak pitih, abih mangko. Pitih lah, salah bulek lah abih, pitih ndak ado suo lai doh. Kama pitih pai tu ko, ndak ado dibayia urang doh. Kenapo? Awak ndak rapek jo Tuhan. Kalau Inyiak Ungku Saliah, sampurno dakek jo Allah Taala, mangko Allah mancaliak galeh. Jadi ditiru tu, Bu. Sok ibu manggaleh tu, buat tanya, sia ambiak mambali, masuak pitih lah, mah. Tu beko galeh abih sajo pitih dak suo doh. Tu ambo lo ibu turuik ka Pariaman sudah lai. Kok gara-gara Tuanku, alah rugi den. Lah, tu contoh e, Pak. Tu seperti si jaka mambali kudo. Tasabuik dek awak sipatu kudo, tasabuik dek awak tali kudo, tasabuik dek awak kacomato kudo, tasabuik dek awak kandang kudo. Manyabuik bunyi itu nyo, Pak. Nan sabananyo si Jaka, sagalo nan ado di kudo, si Jaka punyo sadolah. Sabuiklah umah awak, sabuiklah istri awak, sabuiklah pitih awak, sabuiklah oto awak, sabuiklah pangkek awak, sabuiklah sarolah awak punyo. Tapi kecek ati awak milik la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Salasai kaji ciek. Terakhir, ayolah, 10.30 Ibu. Ambo ngaji siko sabananyo, Pak Bupati, jam 9 sampai jam 10, yo, Pak. Tapi dek karano manunggu-nunggu tadi, lah mulai awak 9.30. 9.30 mulai tu 10.30 sudah, ini. Kaji ciek dulu, nyo kaji duo, nan kaduo lai. Wala tafarraqu. Ha, ko nan babahayo, Pak. Jan awak baserak-serak. Siko baserak-serak, baserak-serak siko, Bu. Pakai R, pakai G. Baserak-serak. Samo baso ambo ni, Pak. Nah, kalau pakai R, ya. Jan awak baserak-serak, jan awak bacarai-barai. Kunci kabarhasilan Minangkabau adalah tuah sakato. Jadi, lambang Minangkabau tuah sakato. Tuah basamo dek gaek kapalo si Asiang je. Tuah sakato, tuah sakato. Apa? Basamo dek. Lah ado itu sakato dulu tu, ha. Nan tatulih di logo Minangkabau tu, Pak, tuah sakato. Tatulih di logo tu, Pak, ndak ado tuah basamo tu, patang ko Pak ubah tu. Bapak Bupati Hamzah, Haji Hamzah, bapak ubah tu. Kalau basamo, Pak, alah batuah. Sabananyo tuah sakato, tuah basamo, isi samo je, Pak. Tapi nan tatulih di logo Minangkabau Sumatera Barat tu, tuah sakato nan tatulih. Lambang tu ado rumah kantua adaik. Ha, tu lambang. Tapi kalau awak dilarang oleh Allah, wala tafarraqu, lah diamalkan di Minangkabau. Apo tu? Sakato awak. Kalau sakato tu kateh samo mandaki, ka bawah samo manurun. Saciok nan bak ayam, sadanciang nan bak basi. Maiyokan di nan bana, maindakkan nan di nan salah. Baru sanang iduik, Bapak. Tapi kalau kecek laki wak iyo, kecek minantu wak indak, kecek awak ragu-ragu, ajo poso-poso batikai deh tu. Pak Bupati poso hari Salasa, awak poso ka baa? Kami di Piaman duo hari lambek siko, Pak. Urang kalau di Pasaman ko poso disasak nyo, Pak, capek. Kalau kami baulaan, Bapak, lambek dek kami. Kami lambek duo hari, Pak. Bakecek Suhatri, Pur, bilo poso bisuak ko Tungku je. Ayo, kalau acik lah jadi bupati mah, tantu poso nasional, hari Salasa je mah. Ndak, nan awak kecek. Nan awak ko makasuik nan satari ko, Pak. Kalau ciek tu kan samo-samo alumni Pondok Pesantren Al-Ikhlas jo ambo. Jadi, inyo jauah tinggi, ambo lah, inyo lah sudah mangaji, ambo alun masuak ka surau lai, Pak. Jadi, nan awak ko makasuik nan ahli satari. Kalau di Pasaman juo, bilo urang poso tanggo? Salasa. Kanapo Salasa? Nasional. Bilo sumbayang rayo haji? Salasa lo. Kami di Ulakan poso hari Kamis. Bilo kami rayo haji? Yo Kamis lo. Karano saumuka aiduka, puaso engkau itulah hari rayo engkau. Tando-tando, Ibu. Bilo ibu sudah puaso Ramadan mulai, hari itu lo sumbayang rayo haji wajib tu, Bu. Ndak bisa dituka tu lah. Kalau tahun bisuak bilo puaso tu ko? Salasa ka baa, kami jamaik Sabtu. Urang Pasaman tahun katibo mulai puaso hari Sabtu. Berarti rayo haji tahun katibo jo Sabtu. Caliak-caliak bisuak. Pokok bilo urang mulai puaso, di bulan puaso, hari tu lo awak sumbayang rayo haji. Itu kode etik. Nah, ulang baliak. Jadi, wala tafarraqu ko makasuik tu. Jan awak batikai paham. Kalau awak sakampuang, awak sapasaman, ambo nanti, Bapak Ibu, ya, kini ambo kan di Pariaman, Pak, poso lah. Bisuak kalau lah badiri pondok pesantren, Pak, lah operasi, nanti ambo pasti duduak Pasaman, Pak. Ndak mungkin lo Pariaman tu babawo kamari tu, Pak. Babawo lo adaik Pariaman, ndak bisa lah, Pak. Nyo lah ado, di mano langik dijujuang, di situ bumi dipijak, di ma gantiang dipatah, sinan aia disauak. Awak tingga di Pasaman, pondok pesantren di Pasaman, tu dibuek je agak di Pariaman, sia urang nan ka masuak angkin? Tu awak sorang di pondok tu, ngegak sorang. Ndak ado murik ciek alah dah. Cek Pak Bupati, runtuah lah pondok ni, Tungku, ndak ado urang ngaji dah. Tu sudah runtuah lah. Ado lah payah manandatanganan surek sagalo macam. Mangko Bapak Ibu, Ndak jadi bisa maundang gubernur, Pak. Kan Pak, apa, gubernur kan kami undang, minta izin ka Pak mah. Baa ndak jadi tu, kan pas bana, oh, PPKM berat. Jadi ndak bisa batamu kami beliau. Payah bana. Jadi nanti wakatu peresmiannyo bagaleknyo kito undang nanti, Pak. Insya Allah beliau hadir. Kok Pak Buya Mahyeldi tu nyo, kami tamasuak tim suksesnyo Satariah Padang Pariaman tu, masuak mandukung beliau tu jadi bupati, gubernur. Lah, urang baliak. Jadi, wala tafarraqu ko baa, jan bacarai-barai, jan awak batikai paham, jan awak balain langkah, jan awak balain dagam. Kalau awak lah saiyo sakato, Pasaman Barat ko, Pak, akan labiah maju, Pak. Kini Pasaman Barat ko, Pak, lah bisa dikecekan kabupaten nomor 2 kayo Sumatera Barat. Di bawah Dharmasraya. Kayo Pasaman Barat ko, Bu. Ndak cayo ibu kayo tu. Sawit awak aja kini lah 18 sakilo, Pak. Lah 2000 sakilo. Dapek jo sawit 5 ton, alah 10 juta gaji ibu. Gadang bupati gaji mah. Sakali 20 hari, bupati sakali sabulan ibu gaji mah. Tanyolah Mak Muhammad Suwandi, Mak, sakali bara gaji? Sakali sabulan. Ibu 20 hari lah panen sawit ibu. Maha sawit kini. Sekolah anak di Yunan, di UMP, di Bogor, di Jakarta, di UGM. Ndak taraso ka doh, Pak, kalau sawit model ko rago. Tapi kalau sawit 300, ah, yo jo pati-pati ko suah banti. 300 sawit mangan di pati, tak ado jawab. Padahal mah sawit tu inyo kan buek rago lah. Cuma awak lah itu model awak, apo-apo masalah, kapalo daerah masalah. Apo-apo jo masalah, atau alah bupati nan salah. Apo-apo masalah, atau presiden nan salah. Mangaingkin lah pe dah. Nah, tu itu muha tu, itu ekonomi, masalah ekonomi. Ah, kini Pasaman Barat ekonomi sedang bagus, Pak. Walaupun pandemi lah, awak kini Pasaman santai-santai lah, Pak, dunia, Pak. Sawit kan panen juo. Tu mako bisa maundang tuangku di Piaman. Bo tuangku Piaman ko dak ado ge maha-maha ge dah. Pi jan dianggap remeh je. Yo bali minyak lah 300, sopir 300, tu diagiah 200 mati je lah. Taun katibo diundang panuah je, Pak. Dari ma kau sampai dak bisa doh, jawab kan. Oh, iyo. Baa? Sopir ko sopir lah. Wah, kamanakan dek bupati ya. Iyo, ko calon bupati, calon gubernur, Pak. Dia nak jadi bupati, dah jadi gubernur, buah je. Bupati tu payah, Pak, deh, jadi gubernur, cak. Makanya penting sekolah lah, nak. Minimal jadi pimpinan pondok pesantren nanti. Amin ya rabbal alamin. Itu minimal tu, Pak. Wah, jadi masalah ekonomi, masalah agama, masalah apapun, rasio di saiyo sakato, Pak. Banyak na pitih awak kalau ndak sakato, ndak lo lamak rasaki tu, Pak. Caliak dek Apak urang pulang dengan tau bakai Alphard, Pak. Alphard tu samiliar ciek, Pak. Kayo, istri urang lo tu, Bu. Urang bini e. Rancak bini e, Pak. Tibo di Pasaman Barat, tibo di Kinali, tibo di Simpang Ampek. Oto Alphard, istri cantik, perusahaannyo banyak, pitih banyak. Tapi kamanakannyo ndak tacuang pitih 5000 perak doh, Pak. Ndak berkah ge kayo tu. Kayo nan berkah tu, Pak, kayo yang bamanfaat dek urang lain, apolagi dek dunsanak. Kayo pulang kampuang, ndak tabalian okok labai dek sabungkuih. Ah, urang e. Kami ndak ka mintak, yo, Pak. Kami surau ko ndak ka pernah, "Oi, waang kayo, bagian pitih, bali okok," ndak kan pernah. Ya, ado nampak awak, oh, ulama mamintak-mintak pitih ka urang tu. Ndak mintak-mintak pitih ni lah. Tapi kalau lai punyo hati, urang maidupkan surau, urang mambangun surau, urang mambangun musajik, itu kan ado sakali satahun urang lakukan. Kayo tu kau, kayo nan indak berkah. Urang bapangkek indak berkah, takah bapangkek tinggi jadi polisi. Andak tadamai induak e jo etek e bacakak dah. Malah tambah bacakak nagalinyo. Anak den polisi ari kau je. Den nak den urang ari kau je. Cek awak ado lo sagan, awak baduo baradiak, walaupun polisi, tantara, presiden ge pangkek e, kalau awak duo baradiak, tak biaso duo baradiak doh je. Ndak ado ge anak awak jadi bupati, anak jadi urang biaso. Kalau nyo duo baradiak, Pak, samo apak kan bupati, Pak. Samo kalau apak badunsanak, samo aja, Pak. Dek kami, yo, kalau kami bupati kami. Tapi kalau badunsanak, samo aja. Ndak usah jadi polisi lah anak uni tu je. Polisi nah samo tinggi raden nyo je, di adaik samo je, badunsanak nyo je. Lalu cakak, andak berkah bangkek. Ado di kampuang tu, Pak. Sungai Limau. Dunsanak e bacakak. Pulang anak e polisi. Pulang anak tu dek sagan, kan kalau bapangkek tu kan sagan, Pak. Adek pulang tu, Pak, elok dunsanak e. Atau kecek ambo kek dunsanak, itulah anak bapangkek nan mambaok berkah. Dari ndak elok dunsanak, Pak Haji, jadi elok dek nyo lai bapangkek. Ndak batambah karuah doh. Ndak batambah bacakak awak dunsanak doh, Pak. Baa tu mangko? Karano kalau pangkek tu pangkek yang berkah tu, manfaat bagi dunsanak, manfaat bagi nagari. Misalnyo, urang Pasaman Barat ko manjadi hakim misalnyo di Kejaksaan Tinggi di Jakarta. Bermasalah urang Pasaman Barat. Terus urang Pasaman Barat ko ndak dunsanak itu, Pak. Kalau jadi hakim aguang di Jakarta, sa-Sumatera Barat ko bisa tolong, Pak. Bisa nyo tahu masalah itu, Pak. Urang ma hakim aguang kini, MK sia, urang Pasaman Barat. Sa-Pasaman Barat ko, Pak, jadi dunsanak aja kata dia, Pak. Ah, mambaok berkah tu. Baa kok salasai masalah nu patang, oh, hakim agung kini MK kan urang Pasbar. Ah, berkah namo itu. Jadi sabuik Pak Haji, alah naiak namo Pasaman Barat. Itu pangkek nan berkah. Kalau razaki nan berkah, kalau mambangun masajik urang, bisa nyo sato. Kalau surau ambo tu, Pak Haji, Pak Bupati, tonggak e 17, Pak. Sabalun tagak batu partamo, lah cukuik urang manangguang tonggak e ka-17 tu. Ambo tonggak ciek Tuanku, ambo tonggak ciek Tuanku, ambo tonggak ciek Tuanku. Patang ko lah tibo lo bantuan keramik sadolah ka duo tingkek, bara garanik e, ambo mambayia ko je. Baa mambuek garanik tonggak tagak, kama lah kian garanik e. Itu bodoh itu kalau mambangun tu namonyo, ambo katokan, mudah-mudahan razaki itu diberkahi. Amin ya rabbal. Dibaiak kok bapangkek, bapangkeklah yang berkah. Kok barazaki, razakilah berkah. Mudah-mudahan kalau razaki yang berkah, mambaok manfaat kapado masyarakat. Kalau pangkek nan berkah, mambaok manfaat kapado masyarakat umum. Lah, wala tafarraqu. Salasai kaji awak, sarantak dangan ka pulang, sarangguik tabur maliang, lah sajam 10 minik Bapak Ibu mangaji. Ambo bapasan ka sagalo urang Pasaman Barat, baiak nan hadir, baiak nan indak hadir. Kok nyampang, pendek pamintaan. Ambo lah yakin awak ka mati sado alah lai. Ambo pasanan cieknyo, Buk, jan dibao doso mati. Lai ado awak badoso? Tu baduo senyo. Lai ado awak badoso? Jan dibao mati. Kalau badoso tu biaso jo nyo, awak urang mah. Baa lo ndak ka badoso, awak budak ko ndak ka badoso. Ambo walaupun gagah ko nah, ambo ndak badoso juo ko, Bu. Kan gagah ambo nampak, gagah nampak dek, Bu. Pado bupati gai gagah juo ambo, samo ambo mudo bae. Tapi beko nyo lo gagah lai, nyo suruah mintak samo nyo gagah lai, ambo duduak lai bae, Bu. Jadi pasan ambo supayo takana, kaji lah salasai ni, tagok-tagok juo agamo, kini awak di akhir zaman. Sudah tu, Bapak Ibu, jan bacarai-barai. Kateh lah samuraki, bawah lah samurun, saciok lah sabak ayam, saranciang lah bak basi. Salasai kaji awak ka satangah aia tadi. Cuma pasan ambo, kok nan ma nan ka mati lai. Nyo lah ka jaleh ka mati, nyo Pak Bupati, ndak kado ge ndak ka mati, gitu. Kalau ndak Uni dulu mati, kalau ndak ambo kudian. Kalau ndak ambo kudian, Uni dahulu. Sumbarangan lah namo nan ka dulu je. Iyolah, Pak Bupati kini umua lah 50 bara tu, Pak. Alah 56, Pak Bupati. Lah 60. Lah pensiun dah lah. 60, tidak sampai pensiun lah. Oh, berarti kau bisa tadi kau. Lah 60 ah. Pak Haji Hamsuardi. Lah baumua 60 tahun Bupati Pasaman Barat. Kalau andai kato ambo agiah, kalau ambo malaikat, ambo agiah umua 100 tahun, bara tahun lai tingga tu? Umua 100, lah pakai 60, bara tingga lai? 10 bara. Iyo, 40. Tahun, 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 39 tahun, bara tingga lai? Puguno lah kapalo awak. Umuanyo 100 tahun, lah tapakai 60, bara tingga lai? 40. Tahun, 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 39, bara umua mati tingga lai? Tahun, bulan, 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 bara tingga umua mati lai? Sabulan. Minggu, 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 3 minggu, bara umua tingga lai? Cameh, Mak. Ambo mah contoh aja, Mak, tak ada makna, ya. Saminggu, ari, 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 6 ari, bara tingga lai? Sahari samalam, jam, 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 23 jam, bara tingga lai? Sajam, nik, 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 59 minik, bara tingga lai? Saminik. Tiak, tiak, tiak. 59 datiak, bara tingga lai? Sadatiak ka pai dunsanak, karatiak ka pulang, Allah ndak tantu, ibadah ndak ado, doso banyak, narako tantangannyo. Ndak baetong bupati, wali kota, presiden, siapapun anda, tamasuak tuangku sakali tu. Oh, mantang-mantang tuangku tu masuak sarugo, alun tantu lai, Pak. Kadang tuangku ko mambuih masuak narako dulu. Suruah urang sumbayang, tuangku ndak sumbayang. Suruah urang bakadamaian, inyo ndak bakasapoan. Ado lo sutek ndak bakasapoan. Suruah urang basadakah, tuangku tu bana ndak pernah basadakah. Ah, namo e tu. Disuruah urang batagah, urang ba-video call jo cewek, ah, inyo bana ndak bacewek. Ustaz tembak patuih, ah, namo e tu. Mabok sudah, Pak. Awak tu luar ni banyak mantap lagi namo itu. Takatu, takatu inyo. Lah, jadi, baco di tongko, sabalum mati abihan doso. Doso urang pasaman barang ko tigonyo, Pak. Nan partamo, doso tubuah. Lai awak batubuah? Oi, lai awak batubuah? Namo doso tubuah, pa date pa, siak date siak, pa. Nan kaduo, doso nyawa. Lai awak banyawa? Namo doso nyawa, sin bawasi, ra ya bawariak, si. Nan katigo, doso hati. Namo doso hati, min dapan mu, nun date na, pa ya bawapiak, muna. Tigo tu doso ka diabihan, Bu. Baa caro maabihan ko? Ah, caro ko nanti kito kaji, Pak. Kalau kini lo dikaji, tu abih wakatu jam bara? Ko 3 jam pareman ko, Pak. 12, 1, jam 2 mah tibo. Ibu lah bakaruah tu, ambo tibo dah. Tapi bialah, memang tugas ambo dakwah, Bapak. Kalau Pakanbaru tu, Bapak, ambo tibo rumah subuah. Patang ko ambo ngaji di ano, di Muaro Takus, Riau, di Kampar, Pak, tibo rumah lah subuah. Ko alun baa lai ko, Bu. Tapi ambo pakai sopir, tadi mah ko ndak pakai sopir, sopir ambo, ambo suruah pai acara ciek lai, tongku lo, Bapak Ibu, atau mako ambo kamari. Lah, jadi doso nan tigo, doso tubuah, doso nyawa, doso hati. Doso tubuah pasiak, nan dikecek pasiak, tau lai bakarajoan. Nan kaduo, doso nyawa, siriak, nan dikecek siriak, ado lo nan bakuaso lain daripado La ilaha. Nan dikecek munapiak, iyo dimuncuang, indak di ha. Kalau dimuncuang, iyo, iyo, angguak-angguak, dimuncuang, tapi di ati dak ado cala dah, Pak. Ko berbahaya, Bapak Ibu. Jadi, oleh sebab karena itu, ambo himbau sagalo masyarakat Pasaman Barat, nan hadir dan tidak hadir, mari samo-samo kito berbenah, mari samo-samo kito bertaubat. Semoga doso kito diampuni dek Allah, sagalo ibadah diterimo dek Allah Taala. Salamaik awak di dunia, salamaik awak sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Tarantuang ka dayah di sanak, tasingguang katurunan bapak jo mandeh. Ambo sanak kamanakan urang di siko, minta maaf lahir dan batin. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo doa, lai bakamaafan awak sadonyo. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.